Svona. Hérna, hingað voru við komnir að tvísmella á spennugjáfan og þegar hann búin að velja vélina þá hentum við út spennugjáfanum og 2010 er það sem við tvísmellum á hérna til þess að fá hann inn CPS, það sem sagt standard power supply og þá er miðeiningin central processor unit hérna hún er P340 eða hérna 2020, þetta er Modbus Ethernet miðeiningin okkar sem við notum og hér næsti hliðina sem stendur hérna slot 1 eða sökull nummer 1 þar setjum við hliðræna einingu því smellum á hana þá veljum við analog analog er hliðræn eining hérna AMM0600 það eru fjórir hliðrænir inngangar og tveir hliðrænir útgangar í öðrum skólum er stundum kallað þessi hliðrænu einingar eru stundum kallaðar flaumrænar en það á nú frekar kannski við fjarskiptatækninga flaumrænt hliðrænt bara svo þið hafið heyrt það flaumrænt merki er líka í rauninni hliðrænt merki ok, þá vitið þetta þá tvísmeldum á þetta eða smeldum á ok þá kemur AMM0600 hérna inn í fyrsta sætið og smeldum á annað sætið þá setjum við inn discrete þetta er kallað stack eða stack ræn eining og við köllum þetta áður sko stafræna einingu en þetta er rauninni eins og í mengjafræðinni kölluð eins og stak í mengi þannig að þetta er stakræna eining eða við megi líka kalla þetta stafræna einingu ok, og það er DDI, það er digital input og við erum með númer 1602 þetta er sem sagt syncing eða NPN eining og hún er 24 volta DC og veljum hana, við getum tvísmetta á hana þá hoppar hún hérna inn á réttan stað eða smetla á ok síðan erum við með aðra stakræna eða stafræna einingu í sökli 3 tvísmetta á hann aftur smetlum við á plusin við discrete og þá erum við með DDO hvað stendur O fyrir þáttar á ensku já, rétt hjá þetta er búlur það er stendur fyrir útgang og það er þá DDO 1602 einingin því að það er þess að transistor source með 0,5 ampera straum getur þessi eining getur þjónað sérstökum segulrófum sem að draga 0,5 ampera straum en við þurfum að kaupa á sérstaklega fyrir þetta, þetta er ekki venjulegir segulróf ok og þetta er náttúrulega átti þetta transistor útgangur að þá gefur hann auðvitað jafnstraum líka það sem er bara því nú, þá erum komin með allar einingar þar sem við eigum hérna líka raunverulega í vélinni M340 vélinni frá Snæder og þá byrjum við bara á því að setja inn verkefnið okkar sem er verkefnið 2 og erum búin að opna það nokkuð farið inn á efni í á kennsluvefnum og þar erum við með verkefni í rök þetta verið hérna þetta heitir bylgjöldskerfi já, alveg rétt verkefni í rök og þá erum við með verkefni 2 bylgjöldskerfi já, þá hlöðum við því niður og förum að vinna í því og ég ætla að færa þetta yfir aftur og
þetta yfir og þá sjáum við hérna að hér höfum við sem sagt þessa vél M340 frá Snæder, Unity Pro forritið og við erum að nota forrit sem að getur unnið í þessu umhverfi. Það í stælinum ISC 611-31-3. Það fimm forritarnum á þarna í þessu. Og við sjáum það fljótlega eftir og förum yfir þau þegar við setjum upp forritið okkar. Og hérna fyrir neðan nefnilega fyrsta myndin sem við setjum upp. Það mynd eitt hérna og við byrjum á því að setja inn tímaliða inn í forritið. Og það gerum við með setjum hætti og við færum þetta aðeins svona til og þannig að við höfum þetta sitt hvora megin svona og við skulum slökkva á Project Browser svo við höfum aðeins pláss en ekki alveg strax því við þurfum að opna fyrst hérna staðinn það sem við geymum forritinn við sjáum við hérna í Project Browser við þurfum að fara hérna svolítið neðarlega við skulum bara loka þessu við þurfum ekki að nota það strax það undir program sjáum við öll forritin lenda hérna undir program þetta mjög vel skipulagt allt í þetta undir sections undir mast hérna hægri smellið þið á sections því öll forritin koma inn í sections hægri smella þar ok og smellið á new section hérna sjáum við öll forritin sem við getum notað þessi fimm forritunum á allir konu að þeimsta ok ekki alveg þú verður að fara smeltu á lokaðu þarna neðri svundunni þarna vinstra megin nei lokaðu vinstra megin já þarna ertu komin farðu undir programs það í sections hægri smeltu á sections allir hefur komið á þennan stað það er komið þá sjáum við það stigaritin sem við setjum upp setjum við hérna í LD hvað stendur það fyrir? Jú, alveg rétt hjá okkur ladder diagram alveg hárétt hjá okkur ladder diagram, það er stigarit já, það er mjög gott og það sem við gerum líka við setjum upp function block diagram FBD það rökrásarform og í þetta rökrásarform þá setjum við meðan annars upp PI regli í FBD þannig að við notum það líka það mjög þægileg og síðan höfum við hérna sequential function chart það SFC það flæðirit sequential function chart flæðirit SFC og það lærum við líka að setja upp en við notum minna þennan instruction list það mjög fljótlegt að skrifa forrit í instruction list eða það eru einföld forrit og svo líka mjög fljótlegt að skrifa í struktúröðum texta en það svona svipað eins og skrifa C-forritun eða Pascal forritun eða eitthvað slíkt það álíka og þar erum við að nota if then else skipanir þið tekki þær if then else ef eitthvað gerist þá á að gerst svona ef það ekki, þá gerst eitthvað allt annað skiljið, þannig að þá sem að forritunumálið sem að þið þekkið þessi nöfn á þessu C og C++ og það saman ok, sem ekki það en þetta neðsta hérna bara þeirri gamla inntölu sem að notu þetta í Bandaríkjum við skiptum okkur ekkert af henni gömul vél sem að var frá AEG notuð í Bandaríkjum sleppum henni algjörlega Nú, þannig að við veljum þetta LD og skrifum inn í name VGK. Við megum ekki nota sér íslenska stafi hérna. Af því að við þurfum að nota gildi, eða sem sagt tákn, bókstafa tákn, sem að ná alveg alla leiði gegnum allt kerfið. Og til þess að vera örgir, og hérna kerfið það bara skilur ekki íslenska stafið skiljið, það bara kemur villa við getum ekki þýtt forritið og það kemur bara villa í forritið
ef við getum þýtt það já, en það kemur villumelding og við verðum að laga það. Ef við erum að sér íslenska stafi, þá verðum við að hreinsa það út. En þannig að VGK stendur fyrir vélgæslu kerfi, ok? Og núna smellið þið bara ok. og þá fæ ég hérna annan flipa niðri og nú ætli ég að slökkva Project Browser. Við smellið bara exit hérna. Því að við getum sett hann aftur inn með því að velja Project Browser hérna, það lengra hægra megin. Takk fyrir hann. Þá ætli ég bara að stækka hann upp hérna og þá fæ ég þessi tákn sem ég þarf að nota. Þið eru með miklu fleiri þáttina til hægri, heldur en ég sýni ykkur þetta og ég get stækkað líka það sem ég er að gera hérna með því að smella plúsið. Og nú setjum við bara upp þetta, við byrjum á því að fá okkur aðstoð við að setja inn þennan tímalega. En það heitir henni bara timer on hérna, T-on eða on delay timer og þá verðum við að smella á þennan aðstoðarmann hérna FFB Input Assistant sá við að kom hérna á texti Eru búin að finna þetta tákn? Þetta lengra til hægri hjá ykkur Smellum við á það og við skrifum bara T-O-N og við þurfum ekki gera neitt annað Svo smellum við bara á OK Allir búin að þessu Bara að skrifa T og N Og fólverti gerir rest Og smellum á OK Þá þessi tímaleiði komin inn í músina Og við smellum bara hérna niður þar sem við viljum fá hann Til dæmis hérna Á teikningunni til vinstri mynd 1 tenging, það vantar hérna línuna niður á hana lína inn á enable hérna, en nær allaleið út og þá gott að nota boolean link hérna og teiknar línuna allaleið út og það að vera með bendilinn aðeins ofar þá hittir hún akkurat á réttast að síðan þurfum við að setja inn snert eða sem sagt inngangstákn með neytun Þetta inngangur með neytun ég ætla að setja hann hérna já, ok, kom hér í lagi og ég þarf að klára að tengja þetta og ég get sett connection eða sem sagt, þá get ég sett línu í eitt kassa í einu skiljið svona þá þarf ég gera tvisvar hef ég valið hérna búlegan link þá hefum klárað línuna alla leið, skilji svo að nú skulum við bara merkja tímaleiðan strax svo við fáum það inn á hjá okkur þá veljum við hérna músina, já, músabendilinn hérna veljum við músabendilinn og Við tvísmellum hérna á tafnið. Inn á enable á lína að vera allar leið, en ekki í gegnum tafnið. Ok. Hérna skrifið, þar sem þetta heitir, bilun undirstrik A. Við megum ekki hafa bil heldur. Það má ekki setja bil inn í nöfnin. Svo tísmelti ég bara tóknir Þetta merkja bitan inn Já, ég að merkja ekki bitan, ok, þetta gefur hann að þetta takkrið Já Bilun A og núna smellum við á apply og þá spyr hún okkur hvers konar típa er þetta ég ætla að nota þetta sem íbúl af því að ég ætla að geta haft möguleika á mismunandi virkni á þessu hlutum á þessu nafni og þannig að það eru eitthvað 3, 4 eða 5 bitar sem að fylgja þessu inngangs nafni eða þessu tagnein þetta tagnein, það er þetta að gera ýmislegt við það ef við setjum þetta sem íbúr
Og við þurfum bara að skoða möguleikana betur seinna því að ég kann það ekki algjörlega utan að. Þetta íbúlun, það er mikilvægt að nota það. Það er íbúlun nota fyrir þá Það er hugsanlegt. Ég hef maður sér að það, ég hef aldrei séð slætið fyrst sko. Já, já. Maður sér að það eitthvað fyrir þeir það út í fyrir sig. Já. Búl sko. Búl bara eins og systembiti. Ef þú veist að taka til þess blikkara úr inntölunni sem sífælt að blikka. Já, hann, það er bara búl. Það er bara búl. Það er bara einn biti. Já, ok. Já. Í búl, en ok, og hvað þá í bóðir það? Við skulum fara í gegnum það, við skulum ekki fara í sná, ég gerðu það setna, já, gerðu það setna. Við merkjum við með því að smetla á þetta græna þá, teikmerki þetta. Og þá þessi, þetta nafn komið og smetla ok, þá það komið inn í data editorin. Opnum hérna undir tools, data editor, þá sjá hérna, þá stendur hérna bilun A og við erum konum með nafnið á gerðina, típuna það íbúl og við getum í rauninni bætt hérna við til dæmis, ef við vildum bæta við bilun B, þá getum við dregið þennan niður, hann hefur sjálfvirka hérna, merkingu á þessu, en við getum bara einfaldlega breytt nafninu, ef við erum með þetta svona Þá set ég bendilinn hérna og þurrka út aðeins og breyti bara í B. Svona, þá komið til B og síðan sjáum við hérna eins og senkun A. Þá getum við bara náðum við það á eftir, þá þurfum við ekki þannig til að skrifa það inni. Og því að hérna í listanum, þá getum við strax ráðið í ef það verður bara að vera búl. En annars verður þetta alltaf annað íbúl, þá þurfum við ekki að velja það. Það mikil þægilega bara að skrifa þetta inn hérna. Hérna skrifum við bara senkun A til dæmis. Allt sem við sjáum, öll nöfnin sem við sjáum hérna inni. Sengun, undirstrik, munið eftir því, af því að það má ekki vera bil. Jú, af hverju má ekki vera bil? Það var ekki villa. Það kemur villa, hún leifir það ekki. Þess að forrið til leifir það ekki. Ekki heldur sér íslenska stafið. Og sengun B Já. Og kvittun A og allt þetta grænta, rautt A og allt þetta getum við skrifað inn og ef að ég bara held áfram með sko ég búin að sýna ykkur þið skulið bara dundi ykkur við þetta þið sjá hérna neður, fyrir neðan þá ef maður smellir hérna þá færum við okkur milli stigaritsins og data editorsins þannig að þið getið alltaf þið ekki klárað að skrifa inn í hann og setna en ég ætla að halda áfram með því hvað þið gerir förum inn í vélfjörnskerfið af því ég var búin að skrifa sengun A þá ætla ég að langt best að smella á Q-ið hérna smella á Q-ið þá getum við skrifað inn nei við þurfum ekki skrifa inn segir heldur smella á þrípúntin hérna Þannig náum við í listan, sækjum við þetta í data editorinn og ég misti þetta yfir heimskjáin þannig að ég fer þetta hingað aftur og það seinkun A og velja þetta bara. Ó, var þetta búl? Ok, það breyttist í búl hérna. Nei, það var búl. Veitú, ég ætla bara að fara aðeins snöggvast inn í data editorinn og laga þetta. Þegar ég skrifaði seinkun A þá einhvern veginn breyttist þetta. Og ef ég hérna breyti þessu, sjáðu ég, hér segjum við íbúl og þetta gerist nú ekki oft, já nema að maður byrja einhverju nýju, ég veit ekki, það já, þá fæ ég þetta stuppi íbúl, en nú allt hjá mér orðið rétt og ég ætla að fara aftur yfir íbúl, kerfið hjá mér í stigaritinu og því smetla aftur á kúið hérna og næ aftur í listan og þetta seinkun A smelli á það ég get tvísmelt á það bara þá kemur það inn eða ég get smelt valið á ítta ok núna skulum við gera eitt strax það stendur ekki hérna í myndinni mynd 1 það er hérna við
preset time hérna. Preset delay time. Delay time. Þetta við setjum inn hérna tíman. Tvísmetum á PT hérna. Hér setjum við inn tíman. Þá verður það að setja skrifa T, sérst litla T og tvíkrossin sem við kallar þetta millumerki eða hashtag og síðan kemur tímin og segjum 5 og síðan lítið s fyrir sekundur þannig setjum við inn tíma og smetla síðan á græna tikt merkið þetta kannski þarf að stækka þetta betur svo þið sjáu þetta svona Já, þetta hérna sérstaklega preset fyrir þennan tímaliða af því að tímaliðin hérna þetta að setja ykkur kassi og hann þarf að setja inn hvar þessu hérna, lengi tímaliðin á að vera að því að telja sig annarkoð upp í 5 sekúndur eða niður í 5 sekúndur eða niður í 0 úr 5 sekúndum eða hvernig sem hann virkar Já, þetta forstyrk gildi nákvæmlega Ok, þið eru búin að þessu Þá í rauninni getum við slökkt á upptökunni og þið getum bara farið að prjóna þetta áfram Setið inn stigaritið hérna megin Útgangarnir sjáum við eru hérna coil, merktir coil hérna Setið þessa útganga hér. Við erum ekki með neitt sko set og reset ennþá. Það kemur kannski setna á því. En í þessu forriti þá erum við bara með venjulega útganga. Því ég bara að mínusa það. Og eitt sko ef ég set inn aðeins aftur hérna hvernig ég seti inn timer pulse hérna fyrir neðan. Þá förum við í þennan aðstoðar kassa hérna. Input assistant smettum á hann og skrifum bara TP þá bara kemur hann og þetta trigger pulse og ok þetta rauninni bara single shot og þá setjum við hann inn og göngum frá hann en sér takið eftir því að fyrst var þetta hérna blátt trigger pulse blár hjá mér hérna, blár kassi það þýðir það að það villa en hins vegar ef ég tek hann í burtu þá var engin villa í forritinu og nú get ég rauninni gengið frá forritinu þannig að ég geti opnað að setja mér og þá verð ég að ef ég keiri rétt í gegnum það til þess að vista forritinu það mjög mikilvægt því annars verði ég næsta tíma að byrja á byrjuninu þá hverfur það þið verði að vista sem archive síðan ykkur það þið verði fyrst að fara hérna í þetta að analysera forritið eða compiler eða hvað sem það kallað og rebuild heitir þessi tanki hérna þannig að ef við förum í file hérna þá stendur hérna save archive það ekki lengur grátt í fyrstu var að grátt á meðan ég hafði ekki keyrsluhæft forrit ég verið að fara hérna í save archive og ég skelli þessu bara hérna hérna reyndar komið eitthvað verkefni sem það heitir lykilskefi ég skrifa bara verk 2 hérna verk 2 og vista hérna sem STA það þetta archive og save hérna verk 2 svona og síðan líka að smetla á disklingin og það STU vista það líka Þegar það búið og það tekur svolítið tíma við sjáum það ef ég færi músina hérna yfir þá eru táknin hérna fyrir ofan bara alveg frosin forrið er alveg frosið á meðan ég að vista þetta hérna, það ennþá frosið þó að glugginn sé farið það ekki fyrir núna sjáum við, hérna kemur blátt á þessi tákn núna, núna að búið að vista og þá meygum við slökku á forriðinu Þessi hérna project browser sem að ég var að benda ykkur á hann, hann hérna og kemur hérna aftur upp ef ég smelli á þetta þáttina hægra megin við hérna rebuild everything
hann hér til að sleppa og kveikja á prótektoransar. Svona, þá held ég að þið geti prjónað þetta áfram niður og endilega muna að vesta svo þið þurfið ekki að byrja á forritun alveg frá grunni í næsta tíma. Þá segjum við upptökunni lokið. Þetta var